For today's video, ato na sugdan na atong video, di na tayo magpa-review pa. Let's go! For today's video na din ipapuno na nagluto din ko tanan guys, no? More si Arturo Caliparan, no? Shoutout mo Arturo Caliparan guys. Ngayon di pagluto. Pag madigload nulog lamas ni Papa, no? Nagsigilan siya okay para di mapayag ang lamas guys, no? Di gumandi o kuhan guys, no? Iya din na ilunod niyang utanon guys, no? Sana oh. Oh my God! Wow! Inya ni pagluto guys, no? Ato i-fast forward guys, no? Dili, nagkuha sa tubod. Dara ka.